Chicos de YouTube, les traigo un video nuevo por si alguno, bueno, acá en Sudamérica ya está por hacer calor y me encontré con un ventilador que al encenderlo, o sea, de funcionar funciona, pero miren lo que pasa cuando lo prendo. Ese es el ruido que hace y ahora lo que vamos a hacer y les voy a mostrar es cómo hacer para que se quite el ruido ese que hace. Lo primero que tenemos que hacer es acercarnos y sacarle los tornillos acá de la reja, ¿no es cierto? Yo voy a ir sacando los tornillos acá. Agarra un destornillador y empieza a aflojar. Antes que nada les voy a decir, lo que van a necesitar es un destornillador, un trapo, o otro trapo por si las moscas, si usted tienen nafta, bueno, puede usar nafta para sacarle la grasa del eje y después un aceite. Yo en este caso voy a usar una colonia que es bastante fuerte, que también sirve para sacar la grasa. Bueno, después de sacar este tornillo, vamos a ir sacando los otros. Yo después voy a renovar el video. Bien, después de sacar los tornillitos, vamos a aflojar esto con una llave francesa o con una pinza, porque la tuerquita no es muy fuerte, que digamos, es algo como suficiente como para la hélice, ¿no es cierto? Sacamos la tuerquita. Después lo que hacemos al sacar la tuerquita es sacar las paletas. Ahí, ¿ven? Y ahí nos encontramos con el motorcito. Lo que vamos a hacer ahora es, vamos a desatornillar de acá, o sea, de los soportes del plástico que sostienen al motor, que son estos dos, más otros dos del otro lado. Empezamos a aflojar, así. Yo voy a pausar el video. Bueno, acá yo ya le saqué, ve que el motor está suelto. Bien, ese como en segundo lugar, ¿no es cierto? Los motores, los tornillos del soporte. Ahora, como tercer paso, vamos a sacar los tornillos estos para desarmar el motorcito, abrirlo en la mitad. Pero, presta atención acá. Son 4 esquinas, de las cuales con que marque una sola ya es más que suficiente. Yo en este caso marqué, no se nota mucho, ahí, con un fibrón. No sé si se... sí se ve. Mire, ¿ven? Ahí, está marcado ahí y acá abajo también. Se nota apenas. Con que marque un solo lado, usted ya va a saber y va a poder armarlo sin ningún tipo de problema. Entonces, una vez marcado, empezamos a desaflojar los tornillos. Estos de acá, o estos de acá, cualquiera, el que mejor le parezca. Y yo voy a... Ahí está. Ahora, una vez que ya termine, yo reanudo el video. Bueno, acá yo ya lo tengo desarmado. Ven, lo que voy a hacer es sacarle esto y ya queda el motor desarmado. Le saco el eje juntamente con el rulemán. Esto, hay una arandelita acá que usted la va a tener que sacar. Una vez que le saque esto, no hay ningún problema. Tiene que agarrar con una pincita. Ya. Bueno, y con una pincita más finita, saca esto. Con mucho cuidado, sin lastimarlo. Ahí está, ¿ven? Lo ponemos ahí. Y ahora sacamos el eje, le sacamos toda la basura. Hacemos así, despacito. Va quedando toda la pelusa, toda la mugre, ¿ven? Como que se ha oxidado. Esto es muy normal que pase cuando... O sea, cuando está funcionando el ventilador, ¿no es cierto? Se va llenando de basura. Y el aire que va extrayendo por la parte de atrás del ventilador va secando toda la lubricación y se empieza a transformar en óxido y todo eso, y es ahí cuando se produce el ruido, ¿ven? Entonces nosotros lo que vamos a hacer es ponerle esto ahí, un poco de colonia, ¿no es cierto? Si no tiene nafta, puede usar la colonia ahí, y limpiarlo con un trapo de poliéster. El poliéster es mucho más resistente que el algodón, y por esa situación, ¿no es cierto?, limpia y queda mucho más limpio. En cambio el algodón, si usted mete presión, tiende a romperse y es más suave. Eso es lo que tiene el algodón, pero para estos casos el poliéster es espectacular. Entonces usted limpia todos esos ejes. Si usted ve que acá está bien sucio, bueno, yo de todas maneras le voy a sacar. Vamos a poner un poco más de colonia
ahí, y limpiamos con la misma colonia. ¿Ve? Y es increíble. Bueno, usted más que verlo no lo puede hacer, pero la suavidad que se siente al dar vuelta al limpiarlo es increíble. Bueno, acá yo ya le limpié. Ponemos eso ahí. Ahora hacemos con este lo mismo. Es importante, es muy importante limpiarlo a fondo, ¿no es cierto? Ponemos así. Ahí usamos el mismo líquido y lo limpia haciendo presión. Recuerde, siempre haciendo presión lo más que pueda. Así va a quedar bien limpito, entonces le va a durar. Dudo mucho que empiece a hacer ruido, pero le va a durar todo el verano. Es más, hasta 2 veranos puede durar, si usted lo limpia bien, bien, bien. Bueno, ahora lo segundo. Después de ponerle esto, ¿cierto? Ponemos esto ahí. Ahora, esto ya está limpio y listo para colocarlo. Solamente falta lubricarlo. Ahora lo que vamos a hacer es pasar esta parte, la de acá, los ejes de ahí, hacemos exactamente lo mismo. Mojamos acá, así. Usamos el destornillador para meter. Agarramos por el otro lado y hacemos esto. De una cantidad medida, ¿no es cierto? Usted tiene que sacar, meter, limpiar. Yo cuando ya tenga listo acá, ¿ven? La parte del perfume es muy importante que toque. Y después la otra parte, ¿ven? Tienen que pasar, volver a pasar así repetidas veces hasta que quede súper limpio. Yo ya lo mojé, lo humecté con la colonia. Acuérdese que si tienen esta es mucho mejor. A mí con la colonia esta que es fuerte, la verdad que dura bastante. Ahí está. Vamos a pasar un trapito acá alrededor. Es muy sencillo esto, pero si usted va a seguir los pasos le tiene que funcionar sí o sí. Por estos ejes trate, ven cómo se ven más limpito las paredes. Trate de, ¿cómo se llama? Limpiarlo bien, bien, bien. Que cuando le pase el trapo al otro costado, que no sea blandito, sino que trate que sea como, fabrico un cordón, un grosor de tela, para que pueda limpiar bien, porque si pasa muy blandito, no va a limpiar mucho. Entonces tiene que ser duro, ¿ven? Bueno, esto ya está listo. Ahora lo que vamos a hacer es volver a armar el motor. Esto era así, recuerde la parte marcada. Ahí está, ¿ven? Está marcada esa parte, ahora esta, yo ya la hago coincidir ahí. Ahí está. Las otras partes, la única que queda marcada es la que yo marqué, ¿no es cierto? Ahora vamos a poner esto ahí. Esa es la parte marcada, ¿ven? Y ya estaría. Entonces ahora lo que vamos a hacer es acomodar bien para que los tornillos entren. Tiene que quedar bien ensamblado, ¿no es cierto? Pero antes de hacer eso, usted lo que tiene que hacer es poner el eje. Esto va acá, a la parte marcada. Eso. Ahí. Ahí está. Ahora ponemos el eje. Ahí está. Recuerden, la parte que va más para atrás es donde están todas las plaquetas. Ahí. ¿No es cierto? Ahora cerramos bien. Hacemos que consigan las partes marcadas. Listo. Y ahora empezamos a atornillar. Ponemos esto para allá. Ahí. Empezamos a enroscar. Y después ajusta. Sujeta el tornillo y esa parte ya estaría lista. Ahora voy a reanudar el video cuando ya tenga las otras partes. Bueno, antes de ponerlo, si me había olvidado, pónganle la gotita esta, o sea, no, es un lubricante que es el mismo aceite que usamos para las máquinas de coser, es exactamente el mismo. Yo ya le puse ya el aceite ahí. Ahora vamos a poner el eje y ahora sí vamos a atornillar, ¿ven? Pero ya queda lubricado, ¿ven? Ahora vamos a poner los tornillos.
Bueno, acá yo ya lo tengo ya atornillado, ven, ya está terminado. Ahora lo que vamos a hacer es presentarlo. Acá tenga cuidado porque los mismos cables les van a decir de qué lado va, porque puede usar este para el otro lado o viceversa. A ver, si yo lo pongo así, por ejemplo, a mí no me da, ven, no hay forma de que entre, no llega a los otros soportes. Este lado sí queda con los tornillos, pues, pero queda tirante los cables con respecto al otro. Entonces ahí los cables me están diciendo que va de ese lado. Bien, entonces ahora lo que vamos a hacer es atornillar esto. Ponemos sus respectivos tornillos ahí y ya se los muestro cuando yo lo tenga todo atornillado. Bueno, acá yo ya lo tengo ya ensamblado. Lo que voy a hacer ahora es ponerle la reja. Vamos a presentarle la reja, ¿no es cierto? Esto ya está acá. Ponemos la reja en su respectivo lugar y empiezo a ponerle los tornillos tal como se los saqué y después reanudo. Al ensamblar, al ponerle la reja, recuerde que tiene que ponerle la arandelita con la misma pincita con la que la sacó. La puede poner, levantamos el eje, puede que le sea un poco incómodo, usted va a tener que tener paciencia. Ahí está, ven, ahí quedó. Puede que le cueste un poquito, pero quedó bien. Bien, después lo que sigue es la paleta. Nosotros le vamos a limpiarlo un poquito. La limpiamos así, hoja por hoja. Ahora, si usted está en su taller y por ahí no le alcanza para un aire acondicionado, bueno, un ventilador es una muy buena alternativa. O en el trabajo, en la oficina, o en cualquier lado. En cualquier lado siempre. Acá en Argentina es muy usado el ventilador. Bien, ponemos esto así. La arandelita que le pusimos sirve para hacerle tope a esto. ¿Ven? Ahora nosotros ponemos esto acá. Ahí está. ¿Ven cómo se pone? Entonces, ya quedaría. Y ahora lo que vamos a hacer ahora, ven, la arandelita tiene un tope que concuerda con la parte que le falta ahí a la tuerca. ¿Ven? Entonces ahí es cuando uno se da cuenta que ya está. Después le ponemos la tuerquita esta. Esto lo va a tener que hacer con mucha paciencia, ¿ven? Ahí está. Damos una ajustada con la llave francesa o con una pinza como la que tengo yo. Ahí. Ahí está, no la quiero forzar más. Bien. Ahora, ahora sí, lo que vamos a poner es los tornillos. Agarramos el destornillador. Y empezamos a ajustar. Yo voy a reanudar cuando ya termine. Ya. Bueno, acá ya lo tenemos armado. Vamos a probarlo. Yo lo acabo de enchufar. Y supuestamente no debería hacer ningún ruido. Le hemos echado bastante aceite al eje. Vamos a ver si... Ahí está. No hace ningún ruido. Era eso, o sea que le pusimos el eje bien. De todas maneras yo le eché el aceite en la parte que ustedes vieron que yo le eché. Después, si usted quiere, le puede echar ya una vez ensamblado el motorcito en la parte de atrás y en la parte de delante, pero no lo creería necesario porque ¿ven? Es suficiente, no hace ningún ruido. Y bueno, pueden gozar de una buena alternativa para ventilarse en estos calores que se vienen. Les sirve para todo el verano. Espero les haya gustado. No olviden suscribirse, comentar, compartir, seguirnos en nuestras redes sociales y no perderse ningún video que les haya servido o que les haya gustado. Esto ha sido todo. Hasta en otra. Chao.